Эрзянь келенть, эрзянь раськенть ёжодонзо кортамось эряви ушодомс икелень шкатнеде. Ёвтамо, кода мон арсян, сеть войнатнеде, конатнень ветясть ламо пингень перть минек неть таркатнесэ. Весе содасыть историянть, ламот содасызь, парсте содасызь, мон ансяк ёвтасынь, неть войнатне, конатне ветявсть Пургазонь шкасто, мейле ульнесть войнат, конатнень ветясь Иван Кежеесь, содасынк теке, Иван Грозный. Васень войнась, косо кармасть улеме эрзятне, те Ливонская война. Зярдо прядовсь Казанской ханствань изнямось, сеске же эрзятне ульнесть ильтязь Ливононь войнав. Сынь тосо ламо чавсть, ламо кулость, ламо эзть пачкодть, ламо эзть пачкодсть. Ну, седе мейле войнатне ушодовсть уже поляктнень каршо. Вейке тысяча котосядт кемгавтовоце ие. Не смутное время самай. Тосо эрзятне ульнесть пек сюлмавозь те войнатнень марто. Ну, историянь содасыть Минин и Пожарский. Минин вот те тосо ламо ульнесть эрзят. Мейле ульнесь Ине Петрань шкасто войнатне Украинань марто, шведтнэнь марто, туркатнень марто. Вот. А Петрадо мейле уже ульнесть война туркатнень марто, таго немецтнень марто и французтнэ марто. Те Отечественная война котосядт кемгавтовоце иестэ. Тёжа кавксосядт кемгавтовоце иестэ. Ну, содасынь пек парсте те Наполеононь каршо войнась. Тосо пек ламо ульнесть эрзят. Мейле туркатнень каршо, японецтнэнь каршо, те уже комсеце ие, зярдо Порт-Артуронь ульнесь историясь, покш войнась, тосо ульнесть ламо эрзят и тосо ламо састь, ульнесть маштозь ламо эрзятне. Седе икеле, седе икеле ульнесь тюремат еще войнат ульнесь Пургазонь шкасто, Пургазонь, Пургазонь шкасто. Пургаз кеместэ аштесь масторонзо кис и ветясь ламо тюремат тень каршо. Мейле ульнесь изнявкс Алабугань покш изнявкс, покш тюрема ульнесь. Мейле котыцят кемгавтовоце иестэ ульнесь Москов-Аркодин. Те уже таго смутной шкатне, и тосо ульнесь поляктнень каршо. Ну, весемеде покш содавикс тюремась ульнесь те вейке тёжа котысядт сизьгемень сизьгемень васенце иетнестэ, косо ульнесть ине геройтне, ине откертне, те Акай Боляй ды Алена, Эрзямасонь Алена. Тесэ ульнесь ламо ды ламо маштозь эрзят. Весемеде покш боесь, недявксось ульнесь Кандарать ало, и тосо ульнесть пек ламо маштозь эрзят. Ну, историктне ловнызь 10%, 10% ульнесть маштозь физически, весе эрзянь ломантнень эйстэ. Ну, содатадо, Боляй Акаень мейле керсизь пильгензэ прянзо, а Эрзямасонь Алёнань содатадо пултызь толбандясо. Вот истямо сонзэ уцясказо. Мейле эрзятне стясть эсь келест кис, эсь кемемаст кис, эсь пазост кис вейке тысяча сисемсядт ниленьгемень колмоце, ниленьгемень ветеце иетнестэ. Ну, сон совась историяс, кода антиправославная война. Прявтось ульнесь Несмеян Васильев. Сонзэ содасынк участканзо, пултызь Сарлей пандонть прясо. Сарлей те ульнесь кезэрень пингень калмо ланго, кемгавтовоце кемголмоце пингень, и те калмо лангсонть сонзэ пултызь. Монень савкшнось тосо улемс те таркасонть. Теде башка, вот а содатынок ламот, ульнесь минек пашат, пашат. Елушев, те овсе од Мордовиясто, Шугурвелестэ, Березниковский район, и те велесь ульнесь допрок пултазь, зярдо изнизь Несмеян Васильевень весе движениянзо. Ну, меельцеде эрзятне пряст, кода мерить, невтизь, ансяк уже кевейксэть пингень ушодомсто, зярдо Алексей Кузьма пурнавкшнось одс озномо и бажась ванстомс эсь озномань койтнень и ванстомс Инешкипазонь лементь. Ну, мейле неть тевтнес прядовсь, мекс мон ёвтнян неть войнатне ледстясы историянть. Тесэ ёвтави, кода эрзянь раськесь аштесь эсензэ кис и кода аламонь-аламо ёмась эрзянь келесь эрзянь раськесь. Мейле сась модамасторонь келес васенце войнась, те эрзякс ёвтаса вейке тёжа, вейксэсядт кемнилееце ие. Сонзэ парсте сёрмадызе Сергей Есенин, и тосо тешкстызе, кода ламо ульнесть калекат ды чавозь ломанть, и ламо тосо ульнесть маштозь эрзят. Историясь кадовсь. Пенза ёнксо эрзятне весе пурнызь и каизь недявокс, недявксокс, бойс немецтнень каршо. И неть весе эрзятне ульнесть маштозь, сынь апак каизь тозо тенетень. Или командующий сень генерал Самсонкин ледизе прянзо виськстэнть, мекс сон весе неть маштынзе ломантнень. Мейле кирвайсь содатано вейке тысяча вейксэсядт кемзисемге иестэ васня феврале, мейле жо октябрянь ожоковонь революциясь. Ушодовсь таго покш кавто-колмо иень перть те войнась. Тосо ламо ульнесть эрзят, конатне аштесть эсест кис. Но весемеде покш тешкскадсь чарькоди Василий Иванович Чапаев. И мекс изнесть якстеретне, ули Деникин валонзо. Сон мерекшнесь Деникин. Изнясь советное, коммунистное ансяк кавто валонь кис, автономия и республика. Вот тень кувалма изнясть и алкуксак эрзятне, яволянцек эрзятне, лия раськетне, тюрсть войнасонть сень кис, теемс эсест мастор, эсест республика. Секс ульнесть покш истямо вий, кона вельде и изнясь якстеретне. Ну, не лоткатано мезе макссь революциясь. Ну, не эйсэнзэ кода кортыть. Ожоковонь революциядонть. Истямо, истямо, ламо эрьва кода жертват ульнесть, васов Россиянть айгизе, те кода кона варштамс. Монь койсэ кияк а карми каршо, весемеде покш тевезэ те революциянть, те безграмотнань каршо аштемась. Россиясь ульнесь грамотас а содыця, и вана истямо покш вий путсть, зярдо весе кемень трокс весе население мало весе кармасть содамо грамотас. Те монь маряв те эскельксэнть, те тевенть, киньгак, киньгак а саты ну, виезэ, мелезэ нардамс историястонть. И те лове весемеде покш изнявксокс революциянть. Да, ну а теде башка, седе икеле комсеце иетнестэ ульнесть максозь масторт сеть раськетненень, конатне аволь вейке пингень перть ульнесть лепштязь. Те историясонть монь койсэ арась истямо косояк истямо ёвтнема, косо улевель истя. Сонсь государствась максоволь эсензэ лепштязь раськетненень эсест государства. Те ульнесь истямо эскелькс коммунистнэнь ёндо, конась косояк историясонть арась. И секс Мордовиянтень максозь ульнесь, кадык весемеде мейле лиятнень коряс. Ламо республикатне комсеть иетнестэ уже ульнесь эсест республикас, эсест масторост. Но Мордовиянь уш педе пес теевсь 34 иестэ. Но ялатеке 28 иестэ уже ульнесь округ национальной автономной. И алкуксак неть республикатне макссть истямо виев келей эскелькс раськетненень, конатне аволь кувать шкань перть теевсть именно грамотас содыцякс, эсь кисэс аштицякс, эсь культурас кис касыцякс, аштицякс и секскак теезь ламо. Ну, тесэ содатадо, шкась ульнесь пек аламо. Уже 35-це, 36-це, 30 читнестэяк аламонь-аламо ушодовкшность сеть пек тандавтниця валтнэ, кода лемезэ репрессият. Ушодовсть. И тосо мезе ульнесь теезь, ловт нардазель мало весе. Весе сеть ломантне, конатне максызь пряст, аволь максызь пряст, макссть вий вельмевтемс, ванстомс эрзянь ды мокшонь кельтнень ульнесть пансезь, леднезь, повсезь ды седе тов. И секс 37-це, 38-це иетне те ловить весемеде раужо, весемеде чопода иекс. Пек жаль, течинь чис минек органтнэ, ФСБ-сь, мезеяк теде а арси, мезеяк а корты, и ломантне, конатне аштить вирьсэ, ложаст, ложаст, муизь сынст тосо. Веси штабелями аштить, неть скелетнэ, те ложатне, и течинь чис тосо арась кодамояк тешкс. Мезеяк арась. Абсолютно. Те чумо, видьстэ мердянок, имени властне и васняк чумо ФСБ-сь. Сынь должны нол вешемс ломантнень пельде эсь чумочист нолдавольть. Сынь мезеяк а теить. И секскак политикась ветяви секе же, кодамо ульнесь не 30 иетнесэ, ансяк седе лиякс. Ну, налонды икелев туи. Полавтушкатне, да, ней полиция, милиция, ФСБ, не тевтнеде, вестяк ёндо варштат васолот, мезеяк а теить, а совсить не тевтнес. Те ансяк маряви. Ней сынь теить, те тевень тейсэ, эрзятнень, мокшотнень ды или раськетнень шаштомс историясто, географиясто допрок лиякс. 37 иень тевтнень сынь ней максызь лиянень. Министерство образования, Министерство культуры, Министерство по национальной политике, Министерство по делам печати. Вот сынь, сыне, те сеть тевтнень, конатнень тейсть, 37 иетнестэ НКВД-сь. Сынь тееть. Но те допрок лиякс, не кияк ледни, кияк а тандавтнить, тюрьмас киньгак а озавтнить, не тееви сэтьместэ, чатьмонезь, но сень кис пек виевстэ. Кода те тееви? Да шождасто. Саинк школатнень. Школатнесэ паро ладсо келесь, а ветя ветень келесь. Те кодамо кель, кодамо урок бути ушодови келень уроктне, эрзянь келень уроктне, кода и мокшоньгак, ансяк омбоце классто. Лекция ютась. Васня эйкакштне рузыявксызь допрок, а мейле тенст максомо кармить пеншкинь пеншк те келенть, эрзянь келенть. Ды сеяк ансяк котоце класс саезь. Ды теде башка аволь весе школась, ансяк кой-кодат группат. Те вейке те школа, мон аламдо икельдинь, эряволь седе седикеле ёвтамс, мезе моли эйдень кужотнесэ. Тосто весе ушодови те рузыявтомкась, тосто ушодови те политикась, конань тейсь 37 иетнесэ неть самай ней кода мерить силовой органтнэ. Мезе моли? Ошонь школат, ошонь садиктнесэ. Ветяве кавто кавксть недлязонзо, кавксть недлязонзо, 20 минутань 20 минута кружок кеть. Кружоккентень пурныть ансяк седе покшке эйкакштненень, эйкакшкеть. Ну, тосо мезе сынясь тееве. Морыне кодамояк мораве, ды кода так нилеветь валт ёвтаветь и тенесэ прядоветь эрзянь келесь. Ну, тынсь арсинк. 20, 25 минутат, те недлязонзо ведьгемень минутат весемезэ. Мезе тестэ лиси? Аволь истямо чарькси педагогикасо. Тонавты аволь урокось, аволь кружокось, а тонавты коридорось, тонавты средась. Бути среда келень арась, сон те келенть зярдояк содамо кармат. Мон эсень мельс сайса. Немецень келенть малав содылия, но книганть валгсынь кувалт. Но практика арась, среда арась и те келесь матрась. Мекевланг, эрзянь келесь монь седе виевгадсь. Секскак те веси русский профанация. Ней сайсынек райцентратне, минь сёрмалинек, Меркушкин лем сёрмалинек, сёрмат. Райцентратне мезе тееть? Уж истят районтнэс, кода Дубинька, косо 80% эрзят, косо а марят кавто 5 рузонь кортамо, садиксэ рузокс, рузокс. Кочкурова молине, Кочкурвелев, Кочкурвелев молине. Теке самай, 80 эйкакшт сынст. А велесь уж допрок районось весь эрзянь, садикесь рузонь, заведующийсь рузонь, прявтось рузонь, аволь заведующийсь, тонавтыцятне рузонь. Молине Отяжелев, тосо кавтосядт ламо эйкакшт, пизэ, эрзянь пизэ. Ну и мезе. Таго прявтось рузава, те руз, те т-т, и все. Келенть уж а содасызь. А мейле ушодыть васенце, омбоце классо уже тонавтомо. Те кенгелемка, те зярдояк а уле. Немецень келесь и то ушодыть седе рано, ды ушодыть, и тонавтнить. Вана истя тевть садиктнесэ ды школатнесэ. Те аламо, те аламо. Мейле мезе тееть? Мейле средства информации, газетатне. Газетатне, журналтнэ, телевидения, тесэяк моли ванькс куловтомо, эрявить видьстэ меремс. Куловтомо. Уж вана сайсынек тень эйсэ. Сёрмадат эрзянь кодамояк мезеяк эрзянь события, а нолдасызь. Фамилиянок минек черькстасызь. А уж Известия Мордовии истямо пачкодсь, натой инязоронть ёртызь фотографиясто, кода Ильвес марто Эстониянь президентэнть марто вастовсть, тосо сынь весе снимать. И вот весемень саизь, а инязоронть фотографиястонть керизь. Вот мезе сынь тееть. И теде башка, тосо весе мольсь кортамось эрзянь кельденть, эрзянь раськеденть, сынь весе теизь мордовскойкс. Неть СМИтне, ну, теде башка аламо уси, аламо. Мельганок телевидениясь, монень а савкшны почти кулсономс. Сонзэ сравтни суткань келес, минутань-минутань, алангопом те черькстась ёвтаса, и кулсономс стака. Кода икеле ульнесь? Четверг, четверг ды пятя. Четверг, мокшонь, пятя, эрзянь. Содат тон те частонь, те кемготово, нет, кемгавксово часто саезь кемзисемге часос, кемготово кемзисемге часос, карми эрзянь передача. И тосо аволь кулят тосо ульнесь монь мельсэ ульнесь кода кавалонь пизэ, пьеса невтикшнесть. Тосо кавто часонь перть моли. Ней те уже мезеяк арась. Вана кода минек келенть ёжозо книгань нолдамо тевесь. Ули истямо минек организация. Лемезэ, русский ёвтаса, седе чарькодевезэ, Союз писателей. Но мелень коряс те союзонтень эряволь улемс вана монь таркасо тесэ. И аштемс эрзянь келень кис. Аволь ансяк кельсэ, паряк кой-кой мокшасояк натой уш. Ну, те мон валондо седе пштилгавтан эйсэнзэ. Но те союзось, кодамо сон подпольной, мезеяк абсолютно овсе дух тунь а теи. А печатьс лисни, а промкссо косояк корты, а тосо лездаволь кода книгат нолдамс, а лездаволь кода бы книгатнень миемс, пачтемс ломатнень, кода ловновольть, ловныцянь конференцият. Мезеяк те арась. Но эрзянь келень фондось ськамонзо копейка пандыть, а сынст эйсэ тосо кото ломанть, мон ловныя. Доронин прявтось Александр Маркович, содавикс сёрмадеесь, мейле Зануза Николай Голенков, мейле консультантуза, мейле секретарь, мейле бухгалтер, мейле сторож, мейле шаф, ветиця машина, штат цела. Ды те истямо штатсо можно эрзянь келенть идемс, ладно, ну конштамак а мерят идемс. А сынь мезеяк а теить. Зарплата получить, сынь а столтасы. Те эрзянь фондсонть мезеяк арась, то зарплата моле. Мон а содан, кода покш вишкине тевесь аволь но пандыть пандыть ярмак тенст. Мезеяк а теить. И мон мельс прынь, истямо мельс прынь. Пандыть сень кис, мекс а панжнить кургост эйсэ. То есть а мезень теемань кис пандыть ярмак тенст. Вот кодамо те тоже рузыявтомка, те кодамо виев рузыявтомкась. Кода истя? Сёрмадей, писатель те же васень, кода те оймень тейсы, а сынь ве ёно арась. Мезеяк а теить абсолютно. Вот кода куловтыть эрзянь келенть. Мейле культурасонть мезть моле? Ну, Культурасонть теке тевесь кишть ды морак. Прамозот морак, прамозот кишть. Но эрзянь кельденть, эрзянь валдонть кургот иляк панжо. Вант ды вант. Минь вот улинек ламоксть якинек Самарав. Истят тосо концерт, истят морот, вете част моли концерты. Чарькодьте, арась арсиде, вете част. Вете част моли. Но будет он мало молит микрофононтень, ёвтамс, кодамо ёжозо эрзянь келенть, то мало так нолдатадызь. Теке кавол лангозот каявить, ансяк тон иля моли микрофононть ваксс. Ну ладно. А улинек Пензасо, Пазелка велесэ. Тосо минек ульнесь, ну, кемемано, тосо кортат, кодамо демократия, тосо ульнесь, ну, азорт ульнесь сынсь ломантне. Молинек ней. Микрофононтень максызь ансяк уш кода уш а максызь дяк. Мерсь тень Мельцаев Сергей, прявтось, кона организатор. Вант, иля корта Путин, иля корта Волков, политика иля корта, келенть иля корта. Значит, мезесь кортамс, морамс, и морась так, кода и Самарасо вете част. Прамозост морась. А кодамо ёжозо эрзянь келень, мезе эряви теемс, кода улемс, теде вал косояк арасель ёвтазь. Вот мезе теи. И вот не ютатано аламня-аламо лия куловтомкатнень. Те культура, Министерство культуры, те ФСБ тоже диктует, тоже сынст тевесь веси. Сценарий сынст. Сценарий, кода Самарасо, кода Пензасо, Ковилямонь, теке, но копия. Сон сеске маряви неяви вякеть сёрмадсь те инструкциянть. Сеске неяви. Ну, а молянок седе тов. И мезе те не таго концертнэсэ. Теезь ульнесь пек, он мельсэ монь а стувтови, весе милициянь пильге лангс сявтокшнось, весе ошось пильге пиле лангс аштесь, кода панжокшнось Центр культуры Поволжский финно-угров, Финову. Весе минек покш бой арсакшнось Московсто, косто пудевесь, а вот Московсто, Нижнейстэ. Центр культуры. Минь сёрмалинек стядок, те центрась теезь именно седе курок куловтомс эрзятнень, мокшотнень ды финнтнэнь лиятнень. Текень кис ульнесь теезь, кода мияк лия оправдания тензэ арась. Ну те чарькодеё сынь аволь видьстэ, а рангить тут, давайте келенть яжасынек. Арась, сынь невтить пря. Весь мелявтыть келень кис. То кода мияк стопки не нолдыть, то карнить кодыть косыдяк эрзянь, нардаминеть нолдыть, теяк эрзянь тевень мелявтанок эрзянь келень кис. Но варчик тоже пшкадемс мезеяк. Или уж сынст ульнесь отдел на той, кона келенть эйсэ вети. Сынь мон тенст меринь, ютавтодо местямо ревизия, кодамо ёжозо эрзянь ды мокшонь кельтнень. Мезеяк эзь тее. Ансяк газетат нолдасть, кона аштесь кустемало, и тенейсэ прядовсь. Вот таго Пензав молинек. Пензав. Те Центр культуры, кучтозо делегация. Морыцятне здесь кучтяно, тосо можно кавто суткат морамс. Но вал а ёвтамс этень кельденть. Вот кода куловтыть ёжовсто не весе органы, те самые центратне. И центратне есть те Поволжских центров и еще Всероссийский центр культуры Сыктывкарса. Теке самой Карть коды ды чиджарам чулксе. Вот и тика сынст тевест. Ну, центрась аламо еще. Мезе тееть? Те Ивана мезе? Тееть национально-культурная автономият. Теевить. Эйсэст мон ловнынь Россиянь келес, эйсэст эрзянь, мокшонь национальной культуры автономиятнеде 30 ламо. 30 ламо. Сынь весе не те. Ну, видите, вот это фиктивность, мезеяк а тееть. Абсолютно. Абсолютно. Уж тесэ пурнавкшнынек, тесэ театрс пурнавкшнынек. Ну давайте, давайте, хотя бы средства массовой информации, те же Чилисема журналы, хотя бы массы есть тому. Ну сравни, подписка организовывайте. Арась. Те сынст тевекс а ловови. Ну, эрзянь правдань, хотя бы максодо теде пильгть, эрзянь правдань тейть. Арась. Ой, эрзянь мастордо иля кортаяк, те уж а мезть кортамс, те минсь котро тейтяно. Вот мезе тейть те национально-культурной автономиятне. Но зярдо кодамояк эряви ютавтомс праздник, такой сам фальшивый, наподобие тысячелетия или двухтысячелетия, тесэ сынь теке весе пурнавить. Весе национально-культурной автономия, оршнезь, варштнезь, весе пурнавить. Весе тееть. Вано кода куловтыть эрзянь келенть не национально-культурной автономия те. Те весе фикция, те манчемка. Ну ладно, школа, например, мердянок, а вот, школа мердянок стака панжомс косо, Самарас или косо, стака, тосо човор весе население, ну стака те проблема. Но уж национальные издания те уж те сынст кшист улевали. Мезеяк а тееть, абсолютно. Ульяновск васняяк. Ну мезеяк а тееть. Самара, вот пшкадят самые не те организации от не, не самой автономии от не. Пшкадят, сёрмадстоманть мезеяк а тееть, абсолютно. Лучше может тевтеме недлянь перть карми морамо, но ансяк газета илязо пачколь кинек, информация илязо уле. Истя чамдыть, ломантнень прясто удемтнень. Ну, седе тов. Мезть минек каршо молем. Мон ламо ловнынь, книга нолдамось, культурась, Конституциясь Россиянь. Вот карелтнэ сёрмадсть пек уж вадря Конституциясь Россиянь. Пек вадря. Пек вадря, но истят тосо статьят улить, конатне ансяк куловтыть келенть. Мерьяна. Ули 29 статья. Тосо каждый гражданин имеет право свою национальность, прочее, прочее. Ёртызь те статьянть, эзизь кулсоно, тапизь те статьянть. Мейле ули еще статья. Каждый гражданин России имеет право на получение знаний на родном языке. Все языки равны. Ули статья. И сельский же, то, что сельский работает. Родители имеют право выбора на язык. Чарькодеме выбирать карми се келенть, кона максы валдонь чи и карми тарка, роботамо седе тов. И аламонь-аламо шаштыть эрзянь и мокшонь лия кельтнень эйсэ. Теде башка, ули Конституциясо истямо статья. Каждый гражданин России имеет право на проезд и на место жительства в любой точке России. Лиякс меремс. Сыть Ашхабадсто костояк, туркментнэ кить узбектне, эрзянь велес. И будь сон гражданин России, но сон узбек, имеет право. И карми тосо узбекень кельсэ кортамо. Вот и истя И сейчас статья еще. Тосо путем референдума. Путем референдума. То, тосо сёрмадови, что образование новых субъектов федерации может или аргументация упразднение автономных республик может осуществляться путем референдума или на парламентских слушаниях. Ну, те чарькодеви. Кода теевить не Кода уж да? Референдумось кода тееви. Ну, содынк, содасынк, кода теевсь переписесь. Кода теевсь выбортнэ кода теевсь. Истя же теевсь те референдумонть. 110% кармить за, эрзянь келень каршо. Те однозначно. Вот мезе те, те значит. Или те собрание, парламент, госсобрание, госсовет, тосо, косо, республикатнесэ. Ну, чарькодеви, будет сыненст мерить, будет тынь каршо, минь карматано тынк квотам недоверия тыненк.